الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема щибин абунани, гьеб ккола дуниялалъул рукъуб бусурбанчияс цӀакъ бахъи, динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги. Нилъеда ккезе рекъоларо цохӀо динияб рахъалъ кӀалал ккуна, какалана, игӀтикафалда чӀана, тагьажудал рана, гьеб гурони дунявияб рахъ гьабизе бегьуларебин абун. Дуниял гьабулесда ккезе бегьуларо, дуниял гьабуна, дуниял гьабуна, дин гьабизе бегьуларебин абун. Нилъеда лъазе ккола гьеб кӀиябго бусурбанчияс гьабизе кколеблъи. Дуниял ще гьабизе кколеб абунани, нилъ Аллагьас ракьалда рижун рукӀи халабун кваналел гьекъолеллъун, нилъ малаикзаби гьарун гьечӀолъиялъ, нилъеда лъазе ккеларищ нилъеца кколебги тӀалаб гьабизе, ретӀулебги тӀалаб гьабизе, рекӀулебги тӀалаб гьабизе? Нилъеца гъоб тӀалаб гьабичӀунани, нилъ рукӀула чияде хӀажаталлъун рукӀинарищха? Гьелъ бусурбанчияс гьеб гьабизе ккола. Динияб рахъ бусанани, Аллагьас инсан ракьалде витӀун вуго жиндир лагъ вукӀи халабун ва жинда тӀад къараб вазифа ишги ккола гьев лагъасда жинца Аллагьасе гӀибадат гьаби, Къуръаналда хъвавухъе: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», жинца инсалги женалги рижичӀила жиндие лагълъи гьабигун цадахъ гурунин абун. Ва Аллагьас дуниял гьабун бу нилъее сабаблъун, амма гьеб цель гъаялъун гьабун гьечӀо. Гъая, цель нилъер ккола: «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي». БетӀергьан Аллагь, мун вугила жиндир макъсуд, «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي», мун разилъи бу дица тӀалаб гьабулеб абунги. Инсанасул цель дуниялалъул рукъу вачӀиялъул гьеб буго, амма инсан кваналев, гьекъулев Аллагьас жив гьавун вукӀиялъ рес гьечӀо инсанас магӀишат гьабичӀого. Ва гьеб магӀишат кьелин абун Аллагь гъуркье чӀун вуго, нилъер Аллагьасдехун хӀакъикъияб игӀтикъад бугунани, гъоб нилъер игӀтикъад гьечӀолъиялъ нилъ гӀемер хӀалтӀизеги кколеро, цӀикӀкӀун игӀтикъад Аллагьасде гьечӀев цӀикӀкӀун хӀалтӀизеги тӀамулев ву, гьелъие дур хӀужжа щибин абунани, Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Ракьалда тӀасан хьвадулеб цониги хӀайван гьечӀила Аллагьас гьеб жиб-жибалъе ризкъи чӀезабун гурони, бихьизабун гуронин абун. Гьединанго цоги Къуръаналъул аят ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله», щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», захӀмалъиялдаса вурчӀи кьелила гъосие, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», рекӀеда гьечӀеб бакӀалдаса Аллагьас гъосие ризкъиги кьелин абун. Гьединанго цоги аят буго: шагьараби русабазул гӀадамаз иман лъун букӀарав анани, хӀакъикъияб иман, жинца гьезда тӀаде зубаласанги ракьалдасанги баракат рещтӀизе букӀанин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, дуниял гьаби гьеб буго сабаб, амма гьеб гъая, цель гьечӀо. Дуниял гьаби гьеб буго нилъеца сабаб хӀалтӀизабулеб жо, амма гьеб дуниял дунияллъун гьабулев муассир, асар гьабулев Халикъ БетӀергьан ву. Гьелъ инсанасе лъикӀаб бу жинца жиндир гӀубудият, лагълъи Аллагьасе загьир гьаби, Аллагьас нилъер буцӀцӀуда, лъималазда, магӀишаталда, гӀелмуялда сундаго баракат лъезе нилъее букӀанани. Нилъеда лъала хасго гьал чӀехӀиязда. Дун гьитӀина мех щиб букӀинеб, гьеб ккола 50 сунат цебейилан теха. Насосас лъинги кьабулароан. Гьединанго цоги-цогидал гъуял рухъун лъин бахъулеб нухги букӀичӀо, амма мугӀрул щубазда гӀурччинлъи букӀана гӀажаибаб. Хур ахаздасан бачӀулеб тӀурщел букӀана цӀикӀкӀараб. Жакъасеб къуялъ дида лъан цебе букӀараб баракаталъул нилъее хутӀараб жо буго 0,20 процент. Нилъеда гьеб цӀикӀкӀун лъалан, Краснодар, Ростовалдасан ханжуги бачӀулеб букӀичӀеб анани, дуба гьанисан КамАЗаз жуги баччулеб букӀичӀеб анани, гьединанго Москвалдасан пенсияби жиб-жиб русулъе миллионалги рачӀулел рукӀичӀани, нилъеда гьебмаха лъалан нилъ ругеб баракат гьечӀулъ. Сунца гьеб тӀад гьабураб? Гьеб тӀад гьабуна нилъ дин биччан бугониги, диналдехун гӀадатияб бералъ балагьулел рукӀи, гӀубудият лагълъиялъул бералъ балагьичӀого. Гьабулеб жо нилъеца цо гьадинанго ругьунлъи хӀисабалда гьабулеб букӀи, амма Аллагьасе тӀубитӀулеб лагълъилъун гьечӀого, гӀудилаго хӀелулаго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуеца халабе жив Маккаялде жаниве лъугьараб заманаялъ, Маккаялдаса къватӀиве жив вахъизеги ккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялда Аллагьас жиндие къуват гуч гьабун хадув, жив кӀиабизе Макка рагьулеб къуялъ Маккаялде жаниве жив лъугьарав вуго, вараниялда тӀадги рекӀун, чӀегӀераб чалмаги къан, гӀемерав Аллагьасукьа нечеялъ хӀинкъиялъ, аварагасе жинца гӀубудият загьир гьабун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бетӀер жив рекӀараб вараниялъул, ай, цинги доб кьилиялда тункулеб букӀанила, ай гӀунфукъа. Гьеб куцалъ лъугьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаниве. Жив лъугьинчӀо малик ханлъун, жинца жив ханлъунги рикӀкӀичӀо, жив лъугьана ГӀабдуллагь, Аллагьасул лагъ хӀисабалда, жинца жиндиего тӀаса бищараб цӀар гъоб букӀиялъ. Гьедин лъугьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда бихьула цоги-цогидал гӀадамал мулукал ханзабилъун чӀухӀун лъугьарал, щиб гъоз гъоб бакӀалда жаниб гьабулеб, церехун гъол гӀадамаз жодое зулмабиги гьарун ругунани. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаниве лъугьана, жив, ай, рахӀматлъун, Аллагьас жиндие сипат гьабураб киниги: «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин», – абун, ва жаниве лъугьараб махалъги жинца биял гӀодоре тӀе гьаричӀо, жинца гӀаксала гӀафу абун тана, жиндехун гӀемераб зулму-хӀал гьабулел рукӀаралщинал чи. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀубудияталъул махӀ чӀвачӀунани, гьединанго Аллагьасе лагълъи чияс гьабичӀунани, гьев чиясдасан букьараб жо лъугьине бегьулелъ: зулму, хӀалихьалъи, къадарлъи, инжитлъи, щегъов чи вуго жинда жиндир Халикъ БетӀергьан лъаларев чи. Гьелъ Аллагьас нилъее жиндир рахъалдасан жо кьезе кканани, Аллагь жиб-жиб жоялъе сабаб гьабун буго. Гьаб дуниялги гьабун буго къануну сабабият, асбабазул низамалда жиб гӀуцӀараблъун. Ва гьеб Аллагьас кьеги гьабун буго нилъер цӀакъ бахъиялда рекъун. МагӀнавиял рахъал рукӀа, загьириял хӀиссиял рахъал рукӀа, загьирияб гӀелму букӀа яги дуниял букӀа, яги батӀинияб хӀал букӀа, кинабго гьеб Аллагьас гьабун, инсанасул цӀакъ бахъиялда рекъараб. Гьеб Аллагьас Суратул Исраалъул 20-абилеб аяталда хъвалеб: «Куллан нумидду гьаулаи ва гьаулаи мин гӀатӀаи раббика». Жинца киназего кьулила жиндир кьеялдасан, дуниялалъул рукъу бусурбаназе, капуразе батӀалъи гьечӀого. وما كان عطاء ربك محظورا, Аллагьасул кьеялъе щибго нахъчӀвай гьечӀилан. Капурзабазе кьулила, бусурбабазеги кьулила, вализабазеги кьулила, шайихзабазеги кьулила гъозул буси цӀакъ бахъиялъул къадаралъ. Капурзабазе кин кьулеб абунани, нуца халабе, Менделеев абулев чи, химиялъул гӀалимчи, гӀемер цӀакъ ургъиялъ Аллагьас гъосда гъоб таблица макьилъ бихьизабунилан бу. Кьун бугури Аллагьас. Гьединанго загьириял гӀалимзабазе кин кьулеб абунани, Абу Гъудда абун гӀалимчиясул тӀехь буго, Сабрул гӀулама, гӀалимзабаз сабру гьабураб куц гӀелму тӀалаб гьабиялъул рахъалъ абун. Венибес хъвалеб бу гӀалимзабасан гӀалимчиясул къиса. Жив Дамаскалда вукӀанила, цоги чигун цадахъ дова вугев чиясул тӀухьги ижараялъе ккун. Жив Мактабату Загьирия абун библиотекалде уланила жиб-жиб къуйил тӀухьдул хъирщун, ай гӀелму тӀалаб гьабизе, балагьизе, бахӀс гьабизе. ГӀалимчи гъов, жинда аскӀу цоги чи вукӀанила рукъ ккурав, кӀиясго цо гӀарабасул тӀухь ижараялъе ккун букӀанил. Жодор гӀарац лъугӀанила жиндирги гъов цуясулги. Лъабго къу банила жодоца кваначӀого, жив гъов библиотекаялде улев нахъвуссулев. Лъабабилеб къуялъ жив библиотекаялде улаго жиндир хӀал хисулеб букӀанила ракъиялъул кутакалъ. Нахъвуссуда жив Сукъу ХӀамидият абулеб аскӀоб бугеб базар къутӀун ине къасканила жанисан. ТӀухьдул ричулеб бакӀалда жинда лъалев цуяс абунила гьанив вачӀайин. Духъе Стамбулалда вугев муфтияс битӀараб цо конверт бугин, духъе кьезе лъабго къо бугин гьелъул гьанибин абун. Жинца гъоб рагьанила, гъуба жаниб жиндие битӀараб гӀарац буго гьанин абун. Аллагьас илгьам гьабун, жиндир лагъ вакъун течӀого, дунияла асбабазда гӀуцӀараб букӀиналъ, дова вугев муфти тӀамулев гъосухъе конверт кьезе. Гури вугеб? Гьиммат цӀакъ бахъи. Лъабго къуялъ вакъизеги вакъун чи хьваде гӀелму тӀалаб гьабиз. Гьеб ккула загьирияб гӀелму. БатӀинияб гӀелму бусанани, Халидул Багъдади жив ула жиндир кинабго къайиги бичун, къуддиса сирру, жинда Гьиндалда ГӀабдуллагьи Дагьлави вугин рагӀидал Гьиндале, жинца жиндир батӀин къачӀаз. Бугъятул Важидалда хъвалелдасан ккула Халид Шагьасул мактубаталда тӀад гьабураб шархӀ, гъуба хъвалелдасан ккула дуве улаго лъагӀалил заман банила гъос дубе, лъагӀалил нух, нахъвуссулаго лъагӀалил нух. Нуца халабе, чанго разбойниказда гьуркьусан чи ине кканани, щвезего щвечӀеб лъалареб бакӀалде лъагӀалил нухги къутӀун, хъизан-агьлуги тун бигьаяб жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ абураб ккула ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс, жив гьид улкаялде вачӀидал, цуяс абулеб бу жинда, напс бацӀцӀад гьабулеб нух малъейин абун. Гъос гъосдехун абула, гьидерил къагӀидаялъ жодоеги закаталайила дана чи абулеб бакӀалде хьвадун гурони эб щвечӀила, кагӀанила дуца кьезе кколеб ГӀасаве щвезегӀан вачӀизе кӀиго гъурущ, гъурущ абидал гьебги кьун лъугьа вачӀайин абун. Гури вугеб? Гьел гьиммат, кӀвар, цӀакъ бахъи, гьеб буго жакъа умматалдасан къуйдаса къуйде тӀагӀулеб бугеб. Нилъги лъугьулел руго цо мадугьалас, рулъги бан-бан хьихьулел мадугьаласул гӀанкӀвазул мисалалде жододаго хӀалтӀизе лъаларел, яги бетӀер хӀалтӀуларел, яги гьиммат-кӀвар гьечӀел. Нуца халабе, ракъу заман бугониги цебе нилъер умумузул хӀалтӀулеб букӀараб бетӀералъухъ бале. Жакъа абизе бейилаха, жакъа ругезда компьютералги лъала, жакъа ругезда пластмассалъул турбаби рекӀкӀизаризеги лъала, жакъа ругезда пуланабги лъала, щиб лъани щиб бугеб гьезда, жал ругеб бакӀалде самотёком лъим бачизе лъаларел. Щиблъани щиб бугеб гьезда жал ругел русабалъе лъим бахъун бажаруларел? Щиблъани щиб бугеб гьеб къавмалда, щибго жодода гьуркьуб гӀаданлъи хутӀичӀеб? Щиблъани щиб бугеб гьеб къавмалда я гьитӀинасул, цингиха хӀурмат гьаби гуреб, я кӀудиясул адаб гьаби гуреб? Щиблъани щиб бугеб? Гьелъ нилъеда бихьула, кинаб нилъер умумузул букӀараб цоцадехун адаб-хӀурмат. БатӀа-батӀиял нацияби ругониги, лъарагӀал магӀарулал, даргиял абун щибго цоцадехун букӀичӀеб жахӀдаби, жакъасеб къуялъ нилъер загьиралда абуниги абичӀониги батӀа-батӀа кланал абухъе жал лъугьараб заманалъ. Нуеца халабе, цинги Индереялда 20 суналъ имамлъи гьабун буго Инхоса ГӀали-хӀажияс. Жакъа нуеца бихьизабе лъарагӀазул цӀураб русабалъ имам магӀарулав. Жаги жакъа нуеца бихьизабе магӀарулазул цӀураб русулъ лъарагӀав. Хехго абизе буго гьев чи нахъе вачейилан, гурищха? Хехго абизе буго. Сунца нилъ гъоле рачар? Нилъер гъоб дин гӀемерисеб кӀалалда букӀиналъ рекӀеде лъугьинчӀого. РекӀеде лъугьараб заманиялъ бусурбанчи ал-муслиму ахул муслим гурищ вугев? Щиб лъалеб жакъа дие гьаси шафагӀат гьабилеб? Дов цуяси шафагӀат гьабилеб? Дов цуяси шафагӀат гьабилеб? Къиямасеб къуялъ нилъеда ограничение лъезе кӀулеби? КӀоларелъидалха, гьеб цебе замание дин цебе гьабиялъ нилъ цулъана. Гьанже гъурущ цебе гьабиялъ жиб-жиб нациялъулгицин лъугьана рикьалаби, гергебильский абун. Гьанже чӀарайсе ругелъул нужер гӀемер нужеда рагъизе гуринха, чародинский абун, шамильский абун, ну, тляратинскийги рукӀинарищха? Эв Расулулла балагьун чӀун нужалгища рехсуларилан. Гурищха? Хасго президент эзул вахъун хадуб эзги нижин абиларищ? Сунцаха гъоле рачарал? Диникълъиялъ. Нилъ рачана гьелде диникълъиялъ. Нилъ уммат буго диналъ данде гьабураб. Валлагьи, дин анани, нилъее щиб кьезе бугеб? Нуеца халабе, ругьуб гьечӀищ, къулу кӀиде буссизе гӀараб улка, жодор кӀалъай Къуръаналъул бугеб, динги жодор цо бугеб, мацӀги цо бугеб, 27 гӀадинасеб хӀукумат Евросоюзалъул цолъарамах. Гьеб жо ругьуб гьечӀищ? Гьелъ гьаб дин, вацал, гьаб гьечӀо кӀали букӀулеб жуха. Гьаб дин кӀалиса мукъулукъаса гӀудубейне кколеб жо. Жиндие гӀоло гӀемер чияс хъизан агьлуги тараб, жиндие гӀоло гӀемер чияс захӀмалъиги баччараб, жиндие гӀоло гӀемер чияс къварилъиги баччараб. Нуеца халабе, нилъ къасе къачӀечӀого чӀухӀула Дербенталда асхӀабзабазул зияраталу, Аллагьу акбар! Дол асхӀабзаби гьанир рачӀарал щиб гьабиз? Каспийский морялда бугеб нефть бахъизейищ? Яги магӀарухъ нилъер лъубаса месед бакӀаризейищ? Колумби цогидал Америкаялде арал киниги, дал рачӀана нилъехъе нилъ исламалде ахӀиз. Булъуни бутӀрул кколел нилъер умумул мажусияллъун рукӀарал гӀадамал гьаризе, жакъа къуялъ нилъеца доб гъинги бихьун доз нилъехъе щвезабураб исламияб дин цӀаруде буссизаби, яги жив-жив чияс жиндие цо хасал масалихӀазе сверизаби, дов цо тухумалъул хӀама гӀадин кинасго хӀалтӀизабулеб букӀулеб. Къуръаналда жаниб нилъеда хитӀабги гьабун букӀун бугеб хӀалалъ, «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», нуеца Аллагьасул диналъе квер бакъани, нужееги бакъила абун, квер бакъичӀого нилъеца гъоб хъулухъчилъун хӀалтӀизабулема. Жив-жив чияс жинди-жиндир масалихӀазе динияб дагӀба байгун цадахъ, щиб нилъее гьеб диналъ кьелеб? Кьезе рес бугебищ гьелъ нилъее? Гьеб жакъа нилъ жинде кантӀизе кколеб жо. Нилъ загьириял масжидаз гуккизе бегьуларо, амма жаниса чӀуруго эсел. Нилъ загьириял мадрасабаз гуккизе бегьуларо, амма жанир ругел чи дагьал ругел, цӀалулел, абулелги гӀемерисел, рукъурион рачӀун, рукъурион рачӀун гьачукда бачулел рукӀулел, эбел-инсуе жавгьаралъул хунулъун лъугьарал, жал чӀаго ругелдаса нахъе дин хваниги жодое ургъел гьечӀеб, нилъее гьел щиб кьелеб? Кьезе жо гьечӀеблъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъер гьимматалда рекъараб букӀулеблъи, нилъеца Аллагьасдасан бусулебги цӀакъ бахъиги. Нилъеда лъазе ккола Инхус ГӀали-хӀажиясул рагӀаби, рахӀимагьуллагьасул: «ЗахӀмат бихьичӀого бачӀин букьарас бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хурин», – абун. ЗахӀмат бихьичӀого щвараб жоялъул къимат букӀуларо. Халиду Багъдадиясда доб захӀмат бихьун букӀичӀани, доб макъамалде дов щвелароан. Дагъистаналъул гӀалимзабазда тарихалъ рахъараб доб захӀмалъи бихьун букӀичӀан, дол доб макъамалде щвелароан. Гьеб нилъее киназего бугеб мисал, нилъ жинде кантӀизе кколел. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясе, къуддиса сирругьуясе, ижазаялъул хъвараб кагъат буго, 120, 120 хадусуна цебе Жабраил афандияс, къуддиса сирругьуяс, гъуба хъвадулеб буго, гьес жинда аскӀоб цӀакъ бахъанила, Аллагьас эсиеги кьунила, Къуръаналъул аятги хъвадулеб буго, Суратул ГӀанкабуталъул 60-ялда 9-абилеб: «Валлазина жагьаду фина», гьел гӀадамал, жиндиде улеб нухалъул цӀакъ бахъарал, «ланагьдияннагьум субулана», жинца гьел битӀараб нухалде тӀуритӀичӀого теларила, «ва инналлагьа ламагӀал мухӀсинин». Аллагь вугила лъикӀал гӀамалал гьарулел чагӀигун цадахъ. ЛъикӀал гӀамалал, дун бусурбанав чи абун цӀар букӀараб гӀоларо, лъикӀал гӀамалалги рукӀизе ккеларищ гъосул? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ нуца халабе, жакъа къуялъ машгьурал рагӀаби ру: «Покорение Эльбруса» ин абун. Цуяв вахъун ватула лъугьаде. Гурищха? Жиги-жуги гъов газетазда чӀвала, гъосие бихьизабураб премия букӀула, хӀукуматалъул гӀарац букӀула, «Покорение Гималая» абун букӀула. Гьанже «Покорение Марс» абунги буго. ГӀажаиблъизарула. Гьеб кинабго къунабула сунца? Покорение напсалъ, напс къунабиялъ. Напс къунабичӀунани, хӀежалде анигийила, яман яхшилъуларила абула, киве тӀаде ваханиги щив гӀундукь. Гурищха? Киве тӀаде ваханиги щивха? Космосале ваханиги щив гъов гӀадан гьечӀемах. Гьелъ бищунго жакъа къуялъ къварагӀараб жо бу чияс жиндирго напс квегъиз. Напс квегъи букӀула, радакьеги вахъун инсанас хӀисаб-суал гьабулеб бугунани, хасго сордо кӀудияб заманаялъ: «Ман ана, дун щив? Дун кин вижарав? Кин ватарав? Кин Аллагьас эбелалъ урив хьихьарав? Кин Аллагьас къватӀив вачӀидал ризкъи кьураб?» МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицулеб бу, цо вугев вас хварав чи дандчӀванила жинда. Дов вугоанила цӀакъ рази гьечӀого Аллагьас дов хвезавунинав. Жинца гъосда абунила: «Мун эбелалъул уриса гьаб дуниялалде вачӀулаго сайид ханлъунищин вачӀарав, гӀабд лагълъунищин вачӀарав?» Дос абуни жив лагълъун вачӀанин. Лагъасул ишалдасан кколинха, щиб хӀукму жиндир сайидас абуниги досие мутӀигӀавлъун вукӀи, вугищинха мун Аллагьас дуе абураб хӀукмуялда мутӀигӀав? Нилъеда щиб лъалеб киналъулъ маслахӀалъи бугеб абун? Чан вугев эмен? КӀудияв гӀарамахалъ васас гӀеме-гӀемерал къварагӀел гьечӀещинал жал гьариялъ гьитӀинаб махалъ хун вукӀарав анищин абун чанго азарго нуха рекӀеде ккарав. Чан гьечӀох? Нилъеда щиб лъалеб? Нилъ Аллагьасул цинги гӀелмуялде раккунищ ругеб? Кин Аллагьас нилъее гьавун бугеб абун? Гьелъ лагъ жив Аллагьасул амру-ишалъе мутӀигӀлъун вугунани, жинда гьев Аллагь лъалевги вугунани, ва гьува архӀамур рахӀимин, гурхӀулезулги гурхӀулев вукӀи, гьев чиясе итӀмиинан рахӀат букӀула гьев чиясе. Аллагьасдехун таваккал букӀула гьев чиясе. Щиб Аллагь къварилъи тӀаде бачӀаниги, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абула. Щиб Аллагь тӀаде бачӀаниги, «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абула. Гьев инсан гӀадинан жинца цингиха Аллагьасдасан жиндиего духовный, магӀнавияб жиндиего дару бусулев чи вукӀизе рес бугищ? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеца кӀудияб Аллагьасе шукру-рецц гьабизе ккола, нилъ бусурбанал ратиялдалъун. Амма напсалда хадуб кидаго чиясул контролги букӀине ккола. Аллагьасе мутӀигӀлъичӀеб махалъ, Аллагьас тӀаде тӀамулел буял руго Аллагьасул рихьулелги рихьуларелги. Нужеца хал гьабе, цунами абун цо букӀула, вирусал абун цо букӀула, гьеце цогидал гьури абун букӀула, тӀуфан абун букӀула, лъелъ гъанкъизабун, тарихалъ чан батӀа-батӀиял балагьал Аллагьас тӀаде тӀамичӀеб. Ще, кун фаякун абун гьаб дуниял батизабурав Аллагьасе бокьараб микроб бахъизе захӀматищ букӀун? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьеб кинабгоги, гьеб букӀула инсанасул гӀамалалъ тӀад гьабулеб жо. Ще Аллагь цониги чиясда зулму гьабуларо, жинцаго жиндирго гӀамалалъ гъов чияс гьабун гуруг. Гьеб буго Аллагь сурату Али ГӀимраналъул 182-абилеб аяталда хъвалеб бугеб: بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بما قدمت أيديكم, гьеб кинабго балагь бугила, нужерго гӀамал нужедаго данде багъилеб бугеб нужеца гьабураб, وأن الله ليس بظلام للعبيد, Аллагь жиндир лагъзадерида жинца зулму гьабулев гьечӀила. Нуж ругила нужецаго нужедаго зулму гьабулеб. Гьелъ абуна Аллагьас Къуръаналда жаниб: «وأن استغفروا ربكم», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чуриги тӀалаб гьабунани, «ثم توبوا إليه», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, «يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى». Аллагьас нужее дуниялалъул рукъун нужер ругел къуял хал гьабун рахӀатаб эркенаб гӀумру кьезе бугила, кинабниги условия жинда жаниб бугеб. Кинабниги условиях. Нужеца хал гьабе, гьаб заман буго технологиялъул заман, космосалде гӀадамал ружулел заман, самолетал, вертолетал ругел заман, щиб заман бугониги, къечуца хулеб Африка бугеб заман, ракъуца хулел Йеменалда бусурбаби ругеб заман, ГӀумар бни ГӀабдул-ГӀазиз халифалъун вугеб заманаялъ кӀиго сунги хадубалъ гьабураб бугъас бетӀерлъи, гьеб кӀиго суналда жаниб Аллагьасукьа хӀинкъиялъул кутакалъ, рагӀияталда жаниб хӀалтӀи гьабиялъ, Африкалдаса буссараб закат кьезе Африкалда мискинзаби ратичӀел руго. Кибе аб хвезабилеб абидал, я амирал муъминин, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизида, гъос гъов хвезабураб бу Африкалда лагълъуда ругел гӀадамал эркен гьариялда. КӀиго сунги дагьа-макъаб жо. Кин гъос гъоб гьабураб? Аллагьасукьа хӀинкъиялъ. Ва жиндир машгьураб рагӀиги ккола, нужеца мугӀрул щубазе рулъ щвайила, жив хӀинкъун вугила, жив хун хадув, тарихалъ нахъе кьезе гурин абун, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз халифалъун вугеб мехалъ хӀинчӀ гьеду бакъуца хванинаб. Жакъасеб къуя тӀутӀал гӀадин хулел бусурбаби гьечӀищ ракъуца? ТӀутӀал гӀадинах. Нилъ технологиялде дагӀба балел рукӀигун цадахъ, развитиялде дагӀба балел рукӀигун цадахъ, цо-цо цивилизация щиб жо абун лъаларев чи цивилизациялде дагӀба балел рукӀигун цадахъ, нужеца хал гьабе доб заманаялъ кинаб букӀараб Африкаялъул ахӀвал-хӀал, ва нужеца хал гьабе жакъасеб къуя чӀехӀиял державабаз кредиталги кьун, кинаниги хӀукуматал лагълъуде тӀамун ругел Африкаялъухъги бале. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьаб дуниялалъул хӀакъикъияв хан Халикъ БетӀергьан вукӀи, кун фаякун абун жинца гьаб батизабураб. Ва цогидаб махлукъат гьеб загӀипаб жо букӀиги жиндихъ щибго къуват ихтияр гьечӀеб. Къасе ругьизегӀан цо гьитӀинаб микробалъги вирусалъги кьапӀезарулел хӀукуматал нилъеда рихьула хӀинкъиялъе ккезабураб. Гьев чи вуго инсан. Намруз Аллагьас кин гьалаг гьавурав? ФиргӀавн кин гьалаг гьавурав? Тарихалъ цониги Аллагьасда данде вахъарав чи бергьанищ? БеричӀевлъидалха. Нужеца хал гьабе, ФиргӀавнил хал гьабидал, Нилъеда тӀаде тӀамулел балагьал ФиргӀавнил балагьаздаса къварал ратулар. ФиргӀавнида тӀаде тӀамураб ккулила кинабниги ччугӀа хун бати. Жакъа къуялъ нилъер ралъдал рагьлъелаб гьас гӀебеде бугониги кквезе ччугӀа щуларо. Щулиби? Щваниги щула, цинги цо гьалмагъ вукӀана дир лъебелав Терек гӀурургӀалда кидаго рехулеб сетка букӀуна, гъосул Бухари килан цо ччугӀби рукӀуна ракьалда цӀурал кидав ккулел. Щиб абун, нилъер гӀамалалъ баракат бахъун, браконьераз гьабураб зулмуялъ Аллагьас тӀагӀизабун. Гурищха, гьанже ккулел нужги Бухарикал руго зазил цӀурал, ракьалда цӀурал, нужееги гьаб гӀулайилан тана Аллагьас. Гурищха, дов вехьас гьедие цо хӀанчӀараб яги гӀудубур таражу рехулев киниги гӀампӀу бусейилигам. Гьедин тана Аллагьас. Гурони нилъеца электронный удочкабиги хӀалтӀизарун рукӀичӀани, браконьерствобиги гьарун рукӀичӀани, жив-жив чияс жинди-жиндир къадарги гӀун, алхӀамдулиллагь абун, алхӀамдулиллагьги лъун букӀарани, букьухъе букӀинароанщ нилъеда сорухъ нигӀмат. ХъагӀана, хъантӀана, гӀурцӀичӀо, цинги цоцае гӀункъал бацӀаллъун лъугьана, ас дов квана, дос ав квана, щибго гьечӀого нилъги хутӀан. Ахир гьебила нилъер лъугьараб ахӀвал-хӀал. Гьединанго ФиргӀавни тӀада тӀаде къуркъби тӀамунила. ФиргӀавнида тӀаде къуркъбиха, нилъеда тӀаде гарцӀалха. Дун чанги хъутабасан вачӀулаго, риидала авлахъал рукӀула тӀибитӀун гарцӀица куначунилих. Къуркъби тӀамуниги щиб, гарцӀал тӀамуниги щиб, ФиргӀавнида тӀаде гарцӀалги тӀамураб батӀалъи гьечӀо. Гьединанго кӀурби тӀиритӀила, гьединанго тӀутӀалахъе, хӀур бахъе, гьединанго хъарцулеб жо тӀаде бай, жакъа халкъалда тӀаде гӀамаб куцалъ аллергия гурищ бугеб, аллергия гьечӀев чиго ватуларо. Цо ватула квасуца аллергия балев, цо ватула апельсиналъ аллергия балев, цо ватула ханжуца аллергия балев, унтарав гурев чи ватули? Ватулар. Гьединанго гарцӀалги тӀамунила гъосда тӀаде, массавый куцалъ лъимал байбихьанила хвезе, нуж а поликлиникабахъе гӀебеде, мухъ батула гӀисинаб гӀелалъул унтабазул русарал цӀурал. Гьелъ магӀна кьулеб буго нилъеда, ле, нуж Аллагьасде русса, нуж кантӀизеги кантӀе, гьечӀони нужеда тӀасан къебелъи тӀаса уларо, балагьги тӀаса уларо абун, балагь тӀаса ине кканани тухтерзабаз гурого балагь бусулеб нахъе, тухтерзабаз гурелъидал гъо биччан бугеб. Гъо биччан бу Аллагьас, нилъ руссизе ккула гъо биччараб бакӀалда. Гьелъ абуна Аллагьас Къуръаналъ жаниб: «Ва анистагъфиру раббакум», жодоца жодохъа ккараб мунагьалдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «сумма тубу илайгьи», Аллагьасдеги руссани, я Раб, ниж дур лагъзалухъ, я Раб, мун нижеда гурхӀа, я Раб, нижехъа мунагь ккана, ниж дуца мунагь ккулел лагъзаллъун рижун руго, я Раб, мун нижеда тӀаса лъугьа. Гурищха? Нилъееги гъо букьун гьечӀо жив-жив чиясда жаниб бугеб напс бугелъидал, Эльбрус нилъеца покорять гьабуниги, Гималаялда тӀаде раханиги, напсалде тӀаде вахизе кӀун гьечӀеблъидал асда, цинги напсалъ гъо гьавулев вуго, букьу-букьухъе ГӀабдулкъадири Сападияс байтазда хъвавухъе, «Усика мин нафсик», жинца дуе васият гьабулила дур напсалдасан, «ихӀзар», мун цӀуне, «инна ладхата», гьеб напсалъ кӀал бай хӀанчӀи, «фавкъа ссагӀири», жужахӀалъул бухӀиялдаса кӀудиябу, «ва анвагӀи ссумумати», чанги бурхьил загьруялдасаги кӀудияб бугила бурхьица кӀал бай. Гьелъ буго нилъеца напс къунабизе кколеб. Гьелъие къварагӀула нилъее магӀнавиял тухтерзаби, гьелъ къварагӀула нилъее гьекъулел магӀнавиял дараби, гьелъ къварагӀула нилъ радал-бакъанида Аллагьасде руссун нилъеца гьарулел тӀабигӀатал, ахлакъал лъикӀлъизе вирдал, тӀухьдузда хъвавухъе ла варида лиман ла вирда лагьу абун, вирд гьечӀев чиясе варид букӀуларила, гьелъ къварагӀула нилъее рузман къуялъ эбел-инсул хабаде унги ине, дура ругел гӀисиназул хубалазухъги балагьизе, олимпийский чемпионазул хубалазухъги балагьизе, эме-эмелда рагъулел рагъухъабазухъги балагьизе, щибго жо доца цадахъ бусичӀел жодое миллионал щваниги, лахӀдуялъуре жал арал къун гурони жал бергьизеги бергьулари. Гури бугехъ. Гьелъие ине ккула гъуре. ЛъагӀалида жани цо нухалъ Россияги сверун дова, чанил гьве гӀадинан рукъувеги вачӀанани лъагӀалил сурду гьабизе. Дов ахирасеб къуялъ кӀалгицин ккунги гьечӀони нухахъе гӀебеде хъалиянги вухӀулаго, гьединан лъагӀалида жани цо нухалъ Магомед тоже идёт, я тоже пойду-ин абун араб хубалалъе, хубалалъдасан гъосие гӀибрат щвелищ? Щвезе рес бугебиле? Щоларелъидал. Гьел яги гьадин нилъеца кӀвар кьезе. Нуеца хал гьабе гьанже, кинаниги гьал балагьал, гьал балагьал, жиб-жиб векалъ рещтӀараб жо, ункъо век. 1720-абилеб суналъ, 20-абилеб суналъ, Марсель абулеб цинги ха, Жунуб Франция, цинги Южный Франциялда бугеб городалда тӀагӀуналъ гьелъ хвезавун вуго 100 000 чи. Гьелдаса хадувехун, 1820-абилеб суналъ, Индонезиялда, Филиппиналда, Таиландалда вабаъ багъарун хваралдасан ккола гьединанго 100 000-алда цӀикӀкӀун чи. 1920-абилеб суналъ, Испаниялда 100 миллион гӀадинасев чи хварав вуго сунца, гьагъа багъарараб холера, чума абулеб гьагъал жалаз. Гьанжеги 2020-абилеб суналъ ахӀи-хӀур буго вирус багъарун бугин абун, гьеб ккола Аллагьасул иш. Аллагь жиндие лагъ мутӀигӀлъичӀеб мехалъ дов мутӀигӀ гьавулев нух букӀула. Нилъеда вихьула, цо чиясе мутӀигӀлъуларев хӀайван бугунани, доб чукиндас квегъулеб тӀад, бакӀваб салул гьиргилъун тӀадги рекӀун. Гьединанго нилъеда бихьула, цоги-цоги жал мутӀигӀлъулареб хӀукуматалъул къануналъ кин дов чи мутӀигӀ гьавулев жанив тӀамун. Нилъеда бихьула цоги-цоги къагӀидаби рукӀин малъараб гьабуларев чи малъараб гьабизе тӀамулев тагӀзирал кьабун. Гьелъ Аллагьасулги букӀула жиндир лагъзал мутӀигӀлъулареб мехалъ дол лагъзадерида тӀаде тӀамулеб балагь, загьиралда доб балагь бугониги Аллагьасул рахъалдасан рахӀматлъун букӀулебдаб, ще Аллагь вукӀиналъе гӀоло АрхӀамур-рахӀимин. Нилъеда ккезе бегьула тухтерас гангрен ккараб квер къутӀулеб мехалъ чияс вахӀшилъиго щибинаб. Амма дов тухтерасда лъала гъоб квер къутӀи гъосие нигӀмат бугеблъи, гъоб танани гъов живго хвезе вукӀин. Гьелъ Аллагьас тӀаде тӀамулеб балагьал рукӀун. Гъол балагьазулги анвагӀал руго нилъ нахъ гӀунтӀулареб. Гьелъ Аллагьас Суратул Муддассиралъул 31-абилеб аяталда хъвалеб ккола: «Ва ма ягӀламу жунуда раббика», Аллагьасул буял лъаларила, «илла гьува», гьев Аллагьасда гурого, «ва ма гьия илла зикра лил башар», гьебила гӀадамал лъимазе зикра, гьеб бугебго кантӀилъун. Ай, Аллагьас къиямасеб къоялъ букӀулеб гӀазабалъул рехсеги, малаикзабазул рехсеги, тӀаде риччалел балагьалги, гьел руго гъол гӀадамал руссизе букӀине. Дов вехьас кьурулъа гӀудубе инеб хӀайваналда хадуб тӀиречӀчӀулеб киниги дов тӀаде хун буссиз. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар, амма кагӀан вехьас гамачӀ речӀчӀаниги нахъ буссизе кьурулъа гӀудубе улеб хӀайваналда щиб абил? Гъоб хӀайвани букӀизе те нахъа вехь гьечӀев ахӀизеги, ишара гьабизеги, гъоб цӀунизеги. АхӀизе Аллагьас Къуръан-хӀадис нилъее нахъе цӀунун буго, имамзаби нахъе цӀунун буго, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби нахъе цӀунун буго, вализаби, шайихзаби нахъе цӀунун буго, цогидал умматазе гьечӀел, гьеб мехалъги кьурулъа гӀудубе улеб умматалдаса ахӀмакъаб уммат букӀизе рес буги? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀадамал кантӀунги рукӀизе кколеб жо. Гьеб 2020-абилеб суналъ корунайилан цӀар лъегъола, мурунайилан цӀар лъе, цӀаразда бараб щиб букӀинеб, 17-абилел сонабаз нилъер умумуз бицула, Дагъистаналдаги холерия багъарун бакъ цӀахулеб букӀараб халкъалъухъ. Гьеб кинабго ккола Аллагьас халкъалде тӀаде биччалеб балагь, гӀадамал жал цӀодорго рукӀине кколеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугеб заманиялъ, аварагасдехун хитӀаб гьабун гьабураб аят ккола Суратул Анфалалъул 33-абилеб аят: «Ва ма кана Аллагьу лиюгӀаззибагьум ва анта фигьим». Аллагь жив вукӀичӀила жинца гъоб къурайшазул мушрикуназе гӀазаб гьабулевлъун, ва анта фигьим, мунги гъозда жанив вукӀун. «Ва ма кана Аллагьу мугӀаззибагьум», Аллагь жив вукӀичӀила жинца гъозие гӀазаб гьабулеллъун, ва гьум ястагъфирун, гъол мунагьал чури тӀалаб гьабулелги рукӀун ругел хӀалалъ. Гьелъ Аллагьасул балагь нахъ чӀваялъе бищун лъикӀаб жолъун рикӀкӀула Аллагьасул лагъзал Аллагьасде рус. Гьеб букӀана нилъер умумуз гьабулеб. Бакъ бараб заманаялъ цебе Дагъистаналда дуба-гьаниса ханжуги баччулареб махалъ, ракьалдасан тӀурщел бачӀичӀунани, гъоб суналъ ракъуца хулел лъималги хъизамалги цереги чӀун, нилъер умуму рахъулан цӀад гьариз. ХӀелулан дол, гӀудулан дол бачӀеб махалъ, аскӀоб бугеб гӀурда чурдун, цӀидасан черхги чурун, нахъеги рачӀун, нахъеги гӀуд. Жакъа нилъер щиб бугеб? Росдал имамас объявить гьабунани, лъазабунани цӀад гьаризе бугин абун, лъабго чи гурун вахъиларо, гъов лъабавго чиги ватиларо, къо хутӀарав чи гьабизе жо гьечӀев, я телевизор хӀалтӀуларев, я цогидав гьабуларев, яги сериалалъухъ балагьизе рес гьечӀев, цинги хутӀарал рукъурега рахъун ратила, нагагьлъун цӀад бачӀичӀунани, Хасавюрталда тукаба ханжу букӀулин, дубаса бачӀулеб пенсияги бугин, бусиларищин къандалъуилан. Гурищха? Гьелъ абуна цо вали-шайихас, нижгун цадахъ хӀежалда ругеб махалъ, цебе гӀадин доб цӀад гьари букӀуларила жакъа, ще, доб цебе цӀад гьарулеб заманаялъ гӀадамал лъимал цере ритӀулел кверал рукӀанила Аллагьасда цебе хӀерун, гьалун, гьарун гӀудун, жакъа дол кверал гьечӀил. Нижеего цоги вали-шайихас бицараб къиса ккола, дос абуна, цо гьудул вачун вугила сапаралъ, цинги налъухъ гӀарацги бусун Басра абулеб шагьаралде. Гьанже нух-бакьулъе щведал, дов гьудулас асухъ бугеб гӀарац жиндиего къварагӀун чӀвалев вукӀун вуго битӀизабун туманкӀ. Гьанже гъов гьудулас абун буго гӀарацги бусун асда цадахъ вахъарас, цо кӀиго ракагӀат какил базе щейила жив виччаларев абун хвезегӀан чӀвазегӀан цеве. Суждаялде арав гъов тӀаде вахъулев вугичӀ: «Я Раб, мун гурхӀа, я Раб, дур загӀипав лагъ вуго, я Раб», – абун. Ахиралда цуяс речӀчӀун жуги чӀванила ав чӀвазе абун туманкӀ битӀизабун вукӀарав. Хадуб цинги ас ахӀидал, э, мун щивин абун дов чиясда, хадуб дос ахӀанила гьеб дур дугӀаялъе жаваб гьабизе витӀарав малаик вугин абун. Гурищха? Гьединаб хӀелун гьечӀунани, гьадин квералги ккун, «Бог мой, дай мне»-йилан абиялъ жо кьелищ? Гурищха? Холодильникги гьункӀун цӀун бугони гъосул, лъагӀали гӀараб куне жо складалдаги бугунани, щибго гьечӀого дова Африкалда вугев вакъуца хулев, къечалъухъ хулев вугев, дова вугев мискин чи, факъирав бусурбанасдаги асул дугӀаялдаги гьоркьоб батӀалъи букӀулареби? Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвадулеб буго дарман тӀагӀарав чиясе жаваб гьабулев абун. Гьелъ Аллагьасдехун гьари букӀине ккола хӀелун, рекӀелъа бахъараблъун, гьечӀунани Аллагьас доб дугӀа къабул гьабуларо, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хъизан Зайнаб бинти ЖахӀшица абураб ккола, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Анугьлаку ва фина салихӀун?» Ниж гьалаклъизейищил, авараг, гьалаклъулел, аварагас цо къоялъ тӀадеги вахъун, цинги ха, жинца бицидал Яъжуж-Маъжужазул, дозул цинги дозул рачӀиги, гьабги, добги, гъобги фитнаялъул, гъолъ абулев Зайнаб бинти ЖахӀшица, радияллагьу гӀангьаялъ, нилъер эбел: «Анугьлаку ва фина салихӀун?» СалихӀуналги гьоркьоб ниж гьалаклъизейищил, гьалаклъулеб Бичасул аварагин абун. Жакъа нилъеца абухъеха, вализаби ру, шайихзаби ру, устарзаби ру, нилъ гьалаклъизейищ, гьалаклъул гъо цӀунилаго нилъинав. Нилъер кажи тароясул рагӀи букӀулаго. Цинги асдаги ккун гъо ругинав букьа-букьар асе абизе бегьулебин. Гурищха, асе крыша бугелъидалха. Гъодинги ккун гъосда крыша бугеб маха букьар абизе бегьулебин. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагӀам, уйла, иза касурал хабасу, чуруклъи цӀикӀкӀараб заманалъ. Рес гьечӀо дол цинги квешал цӀикӀкӀараб маха, дол квешазда тӀаде рещтӀараб балагь гъол лъикӀаздеги гъов щвечӀого. Гьеб буго хъвадулеб цинги ал-Имаму Маликил МуватӀалда тӀад гьабураб шархӀалъулъ, гьаза магӀас салихӀин, гьаб бугила салихӀунал рукӀигун цадахъ. Доб заманиялъха салихӀунал Зайнаб бинти ЖахӀш йигеб заман, радияллагьу гӀангьа, асхӀабзаби ругеб заман, салихӀунал ругеб заман букӀинарищ? Гьаб бугила салихӀунал ругеб заман. Факайфа магӀа къиллатигьим? Кинила гьеб букӀинаро гьел дагьал ругеб махалъ, ав магӀа гӀадамигьим, яги гъол гьечӀеб мах? Гьеб кинаб букӀинаро? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъ кӀванагӀан цӀудурго рукӀизе кколеллъи. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго, минаналда жаниб исламалъул тарихалда заман букӀанила улбуз ракъун лъимал кварабги. Ракъун лъимал кваралги. Нуеца халабе, монголал рачӀидал ГӀиракъалде миллион гӀадинасев чи кин лал тӀамичӀеб монголас. Кин эбелалъул урибгоха лъимер уриса бахъичӀеб, зулмаби гьаричӀеб сунца, бусурбабаз диналдехун мугъги рехун жал лъугьараб заманиялъ, дуниялалъул бетӀерлъиялдаги хадуб, кӀудулъиялдаги хадуб, Аллагьасе абулеб гӀисяналдеги хадур ине, Аллагьас бусурбабазда тӀаде монголал тӀамуна, бусурбабазда гьуркьур варагӀ такъва бугеб, бебар-загьирги цогидалги бахӀарзалги рахъун Аллагьасукьа хӀинкъарал гъоз халкъ данде гьабизегӀан. Гьелъ гӀемер жо буго нилъее тарихалда нилъ кантӀизе, Аллагьас нилъее гӀенеккизе гӀундулги кьун вугони, бихьизе бералги кьун вугунани, гьединанго гӀакълуги ракӀги кьун вугунани, бусурбабазе гӀемер жо буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеда битӀун бичӀчӀизе, диналда нахърилълъине, кӀвараб куцалъ Аллагьасе лагълъи гьабизе, гьебгун цадахъ Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъоркь дуниялги хӀалалаб бацӀцӀадаб куцалъ нухда бачизе, гьеб маха гьев вуго жиндир журналалда щуй лъезе мустахӀикъав бусурбанчи. Аллагьас нилъ гьеб къукъаялдасан гьареги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.